Met iei sapwellimatail prokram en Protestant Hour, oh I men patohwan kasamwo kupwur koaros ong nan sapwellimatail prokram en rahnwet. Tungoalenki kaping pahn kupwuren Samatail Koht, oh men wia ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Mwohnsapw ko, Iso ko, pil wauneki Likend ko, Nahnkeniei ko en Pohnpei, wahu pahn kupwuren lapalapen ohpis kan koaros, wahu pahn kupwuren senior ko, chairman ko en mwomwohdiso kan koaros, UCCP, pil wauneki lapalap en mwomwohdiso teikan nan Pohnpei. Kumwail ket nan sapwellimatail prokram en rahnwet. Nan sapwellimatail theme en CE en rahnwet, kitail pahn ketin ehukipene wasahn wadawad me pahn sang nan Rongamwahu en Sohn, irelaud 3, iretikitik 1 imwisekla 21. Ahi pahn patohwan wadekete iretikitik 1 lel iretikitik 18 pwe e dehr reirei. Me mahsanih, Eri, ohl emen mie eden Nikodihmus, ih soun kaweid men rehn mehn Suhs ako, me kisehn pwein en Parisi. Pwohng ehu, ohl menet ahpw waido rehn Sises oh patohwanohng, Rapai, se patohwan ese me komwi sounpadahk emen me pekederdo sang rehn Koht, pwehki sohte emen me kak wia kilel pwukat me komw kin ketin wia ma Koht sohte ketin ieiang. Sises ahpw ketin sapeng, mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwsapahl, e sohte pahn kak kilang wehin Koht. Nikodihmus eri patohwan idek, Ia duwen aramas mahlahr emen eh pahn kak ipwidi sapahl? Mehlel me e pahn kak pwurehng pedolong nan kapehden ine oh pwurehng ipwidisang? Sises ahpw ketin sapeng, mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, sohte emen kak pedolong nan wehin Koht ma e sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Paliuduk kin ipwisang aramas, a palingehn sang Ngehno. Ke dehr pwuriamweiki ei ndaiong uhk me kumwail koaros uhdahn pahn ipwsapahl. Kisinieng kin ipwila wasa me e anahne, oh ke kin rong ngile, ahpw ke sohte kesehse wasa me e ipwidohsang ie de wasa me e kin ipwilahng ie. Eri, iei duwen emenemen me ipwikihdi Ngehno. Nikodihmus pil patohwan idek, Ia duwen mepwukat ar kak wiawi? Sises eri ketin sapeng, mahsanih, Sounpadahk lapalap en Israel men kowe, a ke ahpw sohte wehwehki duwen mepwukat? I ndaiong uhk ni mehlel, se kin koasoia mehkan me se wehwehki, oh se kin kadehde duwen mehkan me se kilangehr. Ahpw sohte emen rehmwail me men kamehlele at kadehde. Kumwail sohte kin kamehlele ie ni ansou me I kin ndaiong kumwail duwen mehkan me pid sampah wet. Eri, ia duwen amwail pahn kak kamehlele ie ma I pahn ndaiong kumwail duwen mehkan me pid nanleng? Oh sohte emen me kohdahla nanleng. Ihte me kohdihdo sang nanleng, eri iei ih Nein Aramas. Eri, nin duwen Moses eh langadahr serpent metehmen nan sapwtehno, ih duwen Nein Aramas e uhdahn pahn langada. Pwe mehmen me pwosonla ih, e nahnken mour soutuk. Pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me e ketikihdohki sapwellime Iehros. Pwe mehmen me kin pwosonla ih, en dehr salongala, a e nahnki mour soutuk. Pwe Koht sohte ketin poaronedohng nin sampah sapwellime Iehros pwe en kadeikada sampah, ahpw pwe en kamourala. Mehmen me pwoson ih sohte pahn pakadeikada, a mehmen me sohte pwoson, iei ih me pakadeikadahr, pwehki e sohte pwoson sapwellimen Koht Iehros. Iei met sapwellimatail wasahn wadawad. Oh sapwellimatail oaralap me pahn kaweid wasahn kaweid wet, e mahsanih Sises oh lapalap en mehn Suhs men. Sises oh lapalap en mehn Suhs men. Maing ko, I men kitail en tehk mahs duwen ohl riemenet ara ketin tuhpene, Sises oh Nikodihmus. Kitail tehk mahs ihs Nikodihmus. Kitail mwahngih me Nikodihmus e wia Parisi men, oh Nikodihmus pil wia ohl mahm de ohl kaidehkin pwutak. Nikodihmus, ma mie ohl mwahu silimen nan wehin Israel de nan Serusalem, ih emen irail Nikodihmus. Pwehki ohlo ohl kadek men, ohlo pil ohl kepwehpwe men, ohlo pil ohl loalokong men. Ma kumwail pahn, de kitail pahn pil kalelapak rehn seri men ihs me Nikodihmus, serio pil pahn kak kawehwehiong kitail ihs me Nikodihmus. Uwen ohlo e sansal oh dehde nan wehin Israel. Mehnda ohlo e loalokong, mehnda ohlo e kepwehpwe, mehnda ohlo e lapalap, ahpw e kehn me nan eh tungoal mour mie mehkot me sohte unsek oh e anahne en rapahki. Iei me kahrehda e rapahki, oh rapahki lao lel rehn Sises pwe en kak ale kaweid. Eri me kitail mwahngiher nin duwen ohl riemenet ara ketin tuhpene, Sises oh Nikodihmus. Eri nan mahmahsen de koasokoasoi me ira ketin wiewia, kitail mwahngih duwen Sises e mahsanihong ohlo me aramas emen me sohte ipwsapahl, e sohte kak kilang wehin Koht. Ohlo pil kalelapak, ia mwomwen dahkot ipwsapahl? Ia wehwehn ipwsapahl? Kitail pil konehng en tungoalenki ansou mwahu en kapingehng Nikodihmus pwehki eh tungoal kalelapak de peidek kan me e patohwan wiewiahng Kaun Sises. Kahrehiong kawehwe pwukat e pil kak sansalehng kitail. Kitail en pil mwahngih me kalahngan en ohlo, kahrehiong Sises e kawehwe ni pisetik dahkot ipwsapahl. Pwe ma ngehi me pil patohwan ale kawehwe pwukat sang rehn Sises me pid ipwsapahl, I pil pahn pwonopwonki aramas mahlahr emen ahpw pahn pwurehng ipwidi sapahl. I pil men pwurehng kapwuredohng kitail iren kupwukupwure ieu me mahsanih de me pid Nikodihmus, ohl kepwehpwe, ohl ndando, ohl lapalapo, ohl mwahuo, ahpw kak en pwilikihdi pein ih, pwilikihdi lapalap, pwilikihdi mehkoaros, pwe en rapahki kaweid. Ia duwen? Kitail pahn kak wia soangen. Pwe ihme Sohn ntingihkihdi ire pwukat, pwe en wia mehn kaweid ong kitail nan wet, kitail en kak kupwukupwure oh sukuhlki oh kahlemengih. Sapwellimatail oaralap e mahsanih Sises oh lapalapen mehn Suhs men. Eri, ni ansou me Sises oh lapalapen mehn Suhso ira ketin tuhpene, Sises kawehwehiong ire kesempwal pwukat pwe ohlo en kak mwahngih. Oh Sises mahsanih, ia duwen lapalapen mehn Israel men kowehn, ahpw sohte mwahngih ire pwukat? Maing ko, Sises songosong kawehwehiong ohlo me lapalap anahne en wauneki Kauno, tikitik anahne en wauneki Kauno de ehuiong Kauno. Ni ansou me Sises mahsanih aramas koaros me sohte ipwsapahl sohte pahn kilang wehin Koht, I men patohwan kapwuredohng kitail de kapatahieng ei tungoal kawehwe en rahnwet, pil ehu kawehwe me konehng en kak utungada sapwellimatail mahsen en rahnwet, me Nikodihmus kalelapak, dahkot ipwsapahl? A Sises mahsanih, aramas koaros uhdahn pahn ipwiki ngehn de pihl oh ngehn. Ipwiki de pepdaiski pihl oh pepdaiski Ngehn Sarawi. Ni ansou me Nikodihmus kalelapak, dahkot ipwsapahl? I men pwurehng kapwurehkitailla nan Senesis irelaud 2, iretikitik 17, oh I pahn patohwan wadek. E mahsanih, ahpw ihte wahn tuhkehn kehsehki aramas dahme mwahu oh dahme suwed me ke sohte pahn tungoale. Ma ke pahn tungoale, ke pahn mehkihla rahnohte. Maing ko, e sansal me ni ansou me aramaso tungoale wahn tuhkehu, e sohte mehla, e sohte pwupwudihte mehla. Ahpw dahme wiawi? Ngehno pedoisang nan eh mour, pwehki e piladahr de wiadahr eh pilipil. Oh ngehno pedoisang nan eh mour, wehwehki palingehn mehla, pwehki Ngehnen Koht ketihsangehr loale. A ih ngehn wet me Sises kawehwehiong Nikodihmus, uhdahn aramas koaros anahne ipwsapahl. Pwekida? Ngehn me pedoier nan mwetuwel en Ihden en pwurehng pedolong rehn aramas. Pwe ni ansou me e pedoi, mehla. A ni ansou me e pahn pedolong, mour. Maing ko, ia duwen komwi? Komwi men mehla? De kitail koaros men mour? Nan Taitus irelaud 3, iretikitik 5, e mahsanih, e ketin komourkitailla kaidehn pwehki soangen doadoahk mwahu ehu me pein kitail wiadahr. Ahpw sang ni ipwsapahl oh mour kapw me Ngehn Sarawi ketikihong kitail ni eh ketin kamwakelei kitailla. Inenen sansal wasahn kaweid pwukat. Pwe ni aramas emen eh pahn ipwsapahl, Ngehn Sarawi pahn pedolong reh oh kamwakelehda. Ni eh pahn kamwakelehda, aramaso pahn minla, a ih ansou me Sises mahsanih, e pahn kak kilang wehin Koht. A aramas emen me Ngehn Sarawi sohte ketilong loale, ia mwomwen e pahn mwakelekel? Dahme e nohn kesempwalkihong kitail ansou wet, kitail en kak ipwsapahl, pwe kitail en kak ale mour nanleng de palio me Sises ketin mahsanihong Nikodihmus? Oh ehu ire kesempwal me I men kitail en pil mwahngihpene nan sapwellimatail sawas en rahnwet, me pahn sansal nan Kaudiahl irelaud 2, iretikitik 7, e mahsanih: Eri, me mie salenge me en rong wasa, a en rong kanaiehng dahme Ngehn Sarawi mahmahsanihong mwomwohdiso kan. Ong irail kan me kin dadaurete lao powehdi me suwed koaros, I pahn katungoalehkin irail wahn tuhkehn komour me mi nan sapwellimen Koht mwetuwel. Maing ko, tuhkehu, tuhkehn komouro mie nan mwetuwelo ansou. Aramas pil kak kang. Ahpw ni ansou me aramas piladahr me irail pahn sapeikiong Koht, wahn tuhkehu sohla mweimwei. Lel rahnwet, e sohte mweimweiong aramas en tungoale. Ahpw nan Kaudiahl, Sohn pil men pwurehng kawehwehiong kitail me, ma aramas emen pahn dadaurete eh pwoson, apwal de mengei, ahpw dadaurete lao lel ni imwi, e pahn iang tungoale de kang wahn tuhkehn komour me mihmi nan sapwellimen Koht mwetuwel. Iei mwetuwelo me mieier kawahu. Oh wehwehki ma kitail pahn kolokolete sapwellimatail pwoson, kitail pil pahn iang tungoale de sakan de konete wahn tuhkehn komouro me mihmi nan sapwellimen Koht mwetuwelo. E soh mwahu, e soh kaperen, atail pahn iang kepin konot sang ni tuhkehn komour me mahso irairdi. Ahpw ni ansou me kitail pahn ipwsapahl de lukehiong Kaun Sises en ketilong nan sapwellimatail mour, kitail pil ahnekier manaman unsek en kolokol pwoson wet lao lel rahno me pein ngehi pahn dolung wahn mwetuwel de wahn tuhkehn komour sang nan sapwellimen Koht mwetuwel. Maing ko, sapwellimatail oaralap e mahsanih Sises oh lapalapen mehn Suhs men. Kalahngan en ohl oko, ara ketin mahmahsen oh pil elehieng kitailehr kapai mwahu ehu me emenemen kitail pil kak iang paiki ni atail karonge sapwellimara mahseno oh pahn koledi oh pahn momourki sang rahnwet kohla. Eri dahme I men patohwan sewesehki emenemen kitail rahnwet, ihte kitail en ritingada de kasamwo Ngehn Sarawi de ipwsapahl me Koht de Sises mahsanihong, ipwsapahl me wehwehki kasamwo Ngehn Sarawi de mweidehng Sises en ketilong loalatail pwe kitail en kak iang lel palio rehn Koht nan mwetuwelo nan tuhkehn komour de wahn tuhkehn komour. I men patohwan keimwsenkihla ei tungoal sawas en rahnwet kisin koasoi kis. Mie ohl emen me koasoanehdi me pahn wiahda ah tungoal ihmw. Ahpw kosonned nan waio, uhdahn aramas emen me pahn kowihmw, e pahn wiahda pilahn pwe en kak unsek soanamwahu. Eri ohlo tuhwong engineer men de soun wiahda pilahn en ihmw men oh pekihda en wiahda ma eh tungoal pilahn. Ni ansou me engineer o keimwsekala pilahno patohwandohng ohlo, ohlo eri patohwan de mahsanih de kilang, uhdahn kaselel pilahn en ihmw, unsek soahng koaros, ahpw ihte e kalelapak rehn ohl me tehnpasanki tehnpaso de pahn tehnpasanki tehnpaso, kalelapak rehn engineer o, soahng koaros I mwahuki kamwomwada, ahpw ihte Dahme sohte doorknobki de mehn ritingada wenihmw? A ntiniero padahkihong ohlo dene, Ahki, I mwomwen mehn rit mihmi loale, e pahn kin ritida sang loale, kaidehn sang likin. Maing ko, ih duwen emenemen kitail ong nan sapwellimatail padahk en rahnwet. Kitail anahne de konehng kitail en tehnpasanki tehnpas ehu me wenihmwo pahn ritida sang loale, me iei nan mohngiongitail, kitail en ritingada oh mweidohng Ngehn Sarawi de ipwsapahl en kak wiawi pwe ma kitail sohte pahn ritingada, Sises mahsanih, I wie letelet, e pahn wie letelet erein atail mour. Ma kitail sohte ritingada, e sohte pahn ketilong. A ni ansou me e pahn ketilong, wehwehki ipwsapahl en mour wet mieier. A ma kitail sohte pahn ritingada, Ngehn Sarawi pil sohte pahn ketilong, oh ipwsapahl me Sises mahsanihong Nikodihmus, e pil sohte pahn pweida rehtail. Eri kitail en ritingada oh mweidehng ntiniero en pwurehng wiahda wenihmwo, en kihong mehn rit pwehn kak ritida sang loale, ritida sang liki, ahpw kitail me pahn wiewia ansoun ritida. Eri komw ritingada pwe Ngehn Sarawi en ketilong de ipwsapahl pwe mour kapw en kak mie rehtail. Kalahngan en kupwur koaros, oh ih met ei tungoal sawas. Kauno en ketin kapaiada oh sewese padahk wet. Kitail kapakap. Koht kalahngan, Koht limpoak, nan sapwellimomwi mahsen en ansou kiset me sansalehr sang nan sapwellimomwi Pwuhk Sarawi, se kapingkihong komwi oh men peki komwi en ketin kaweid emenemen kiht, sewese emenemen kiht, oh ieiang pwe mouren padahk wet en kak pweida nan tungoal mour. Kalahngan en komwi Maing Koht, oh I peki mepwukat koaros ni mwaren at Kaun Sises Krais. Amen.